is died, and you know that your servant feared the Lord. But the creditor has come and to take my two children to be his slaves." And Elisha said to her, "What shall I do for you? Tell me, what have you in this house?" And she said, "Your servant has nothing in the house except the jar of oil." Then he said, "Go outside, borrow the vessels from all your neighbors, empty vessels and not too few. Then go in and shut the door behind yourself and your sons, and pour into all these vessels, and when one is full, set it aside." So she went from him and shut the door behind herself and her sons. And she brought the vessels to her. When the vessels were full, she said to her son, "Bring me another vessel." And he said to her, "There is not another." Then the oil stopped flowing. She came and told the man of God, and he said, "Go, sell the oil and pay your debts, and you and your sons can live on the rest." Amen. Thank you, Bunso. Ako it magbabasa Tagalog. May isang biyuda na ang asawa ay kaanib noon sa grupo ng mga propeta. Isang araw, humingi siya ng tulong kay Eliseo. Sinabi niya, "Patay na po ang asawa ko na inyong lingkod, at alam niyo kung gaano niya iginagalang ang Panginoon. Ngayon, ang tao po na pinagkakautangan niya ay dumating para kunin ang dalawa naming anak na lalaki upang gawing alipin bilang kabayaran sa utang." Sinabi sa kanya ni Eliseo, "Ano ang maitutulong ko sa iyo? Sabihin mo sa akin, ano ang mayroon sa bahay mo?" Sumagot ang babae, "Wala po, maliban lang sa kaunting langis sa lalagyan." Sinabi ni Eliseo, "Puntahan mo ang lahat ng kapitbahay mo at manghiram ka ng maraming sisidlan. Pumasok kayo ng mga anak mo sa bahay niyo at isara niyo ang pinto. Ibuhos niyo ang langis sa lahat ng sisidlan. Itabi mo ang bawat sisidlan na mapupuno mo." Kaya ginawa ng babae ang iniutos ni Eliseo sa kanya. At isinara nila ang pinto ng bahay nila. Pagkatapos, dinala sa kanya ng mga anak niya ang mga sisidlan at nilagyan niya ito ng langis. Nang mapuno na ang lahat ng sisidlan, sinabi niya sa isa sa kanyang mga anak, "Bigyan mo pa ako ng sisidlan." Sumagot ang anak niya, "Wala na pong sisidlan." At tumigil na ang pag-agos ng langis. Pumunta ang babae kay Eliseo na lingkod ng Diyos at sinabi niya ang nangyari sa kanya. Sinabi ni Eliseo sa kanya, "Umalis ka at ipagbili ang langis at bayaran mo ang utang mo. May matitira ka pang sapat na pera para mabuhay kayo ng mga anak mo." Tayo po ay mag-pray. O God, Ama naming banal at makapangyarihan sa lahat, hinihingi po namin ang kapatawaran at paglilinis sa aming mga buhay at marapatin niyong makalapit kami sa iyong banal na trono. And we praise you, O God, sa lahat ng ginagawa niyo para kami maging mabuti. Ngayong umaga, Panginoon, samahan mo kami sa pag-aaral ng iyong mga salita. Tabihan niyo po ang bawat isa, Panginoon, na maamin pong maintindihan, bigyan kami ng karunungan, kaalaman at pang-unawa, ano man ang ituturo mo sa amin ngayong umaga, Panginoon, ay, Lord, mabuksan po nawa ang aming mga puso at maging malambot at ito ay matanim, Panginoon, sa pinakamatabang bahagi. At kami po ay mamunga at sa kalooban mo, Panginoon, ito ay maituro namin sa ibang tao. We ask for the guidance of your Holy Spirit, Father, to be with us, O God, dahil kung wala ka po sa amin, wala po kaming magagawa at hindi po namin ito maiintindihan. Put words into my mouth, Father, that I may be share, teach your word in gentle and loving way and in effective way, Father God, not by might nor by power, but by your Spirit, Lord, na kami ay makakaintindi nito. Thank you, Jesus. All this we ask and pray in your name. Amen. Oh, diri kita han kuan. Babalik tayo dito sa ikalawang hari sa buhay ni Eliseo. Di ba, isa siyang propeta ng Diyos. Okay lang mag-Tagalog. Sige, pabay-i na la iti. May na kasi nagkukulatag dan hit ak record. An kinabuhi ni Eliseo nga propeta han Ginoo. Di ba, nasugad didi? Nga may-ada usa nga biyuda, biyuda hin usa nga propeta nga dinuo kan Eliseo para umaro hin bulig. Na niya problema, nasugad an utang han iya asawa is sinusukot ngan wara nira kwarta, kaya an mangyayari, kukuhaon an iya duduha nga anak para maging bayad. So, asya po it dati an situation. Di ba? Pag pobre, kasi po an mga pagtatrabaho dati, like, kumbaga, trabaho sa kaadlaw, suhol han kulop, asya an ipangangaunon kinabuwasan. Di ba? Kaya nga nasugad hi Jesus, kun may-ada nim pagkaon yana, makontento ka na. Kasi ang araw, hayaan mo ang araw ng bukas ay mamroblema na kanya, ang problema mo ngayon ay sapat na. So, asya it an situation dati. Tapos, kaya pag, kunyari, nagkautang it, ngan pag nagkautang it usa nga tawo, it may, kumbaga, karapatan an nautangan nga kumuha hin mga property, like tuna or mga hayop, kun ano man nga kagamitan. Pag wara na talaga maihatag, pwede it tawo himuon nga alipin. Igbaligya or paliton, or pag kunyari, napalit nimo ito usa nga tawo bilang alipin, ito nga tawo, ito nga imo alipin, pwede mo liwat it igbaligya. Ba, so, asya it an situation dati an kakurian han tawo, han iba. So, asya it, kaya, asya it an problema hat nga biyuda. Ngan sinugad naman hi Eliseo. Wait lang. Sumugad naman hi Eliseo. Ano, paano ak makakabulig ha im? Iyakan ha ak, ano it may-ada nim didto ha iyo balay? Sinugad naman hiya, waray, maliban hit kaunti nga langis. Ampo niya dati, bisan yana, di ba it oil, it langis, kuan it hiya, it nga mahalaga it hiya. Di ba? Pero, ngan dati, an ira hito ginhihimo nga langis is olive oil. Makita ta yana it olive oil, mahal. Mahal kay it olive oil. Diri sugad hit usual nga oil nga it nga mga vegetable oil nga barato. Pero pag olive oil, mahal talaga it hiya. Kasi, kuan, healthy. Di ba ngan, makita ta, it mga nababanggit nga mga pagkaan hit nga di Biblia, maano ta it nga healthy it hiya. Pero diri it sugad nga yana kasi may-ada mga pagkaan like sugad hit butter. Ba, didi hit Biblia, nababanggit it hiya, sugad hit oil. Pero diri it nga oil nga sugad hit may-ada naton yana kasi mga process na. So, di ba, kun susugaran ta, may-ada kasi hit mga, like, sugad hit iba nga mga Bible scholar nga nasugad, it honey, healthy it hiya. Di ba, kasi nababanggit nga dida it Bible, dida hit, it honey, dida hit Biblia. So, nababanggit kay healthy it hiya. Kaya lang, diri nga tanan nga honey, ana, healthy. Kasi may-ada mga ginpoproseso na. So, asya it. And anyway, karuyag ko la i-share nga sugad hit kaimportante an langis hadto. Kaya, sinugad hi Elisha nga, panhuram hin surudlan nga tanan, sinugad hiya, nga tanan nga im kuan, nga hit im mga kapitbahay, pasingadto hit im mga kapitbahay, panhuram hin surudlan, ngan asya ini it pagbuhata. Isarado it im pinto, sulod kamo hit im mga anak, isarado it pinto ngan pamutngi hin langis adton iyo mga, an mga surudlan nga iyong nagkahuram. So, sinugad naman, ira it ginbuhat ngan han pagsugad han bata nga wara na surudlan, kinuan na, nahuman na an pagturo han surudlan. So, nag-stop na hiya, naubos na an oil. Ngan sinugad hiya, asya na an kuan nangyari, kun ano man an sinugad ni Eliseo. Sinugad naman hiya, Yana, igbaligya it nga mga oil, ibaligya it nga mga langis, ngan pamayari it iyo mga kautangan, ngan it mahitira, asya it iyo panggastos ba, kasi it ira kinabuhi. So, asya it an nangyari. Na, ano it aton mahibabaroan dinhi hin nga kinabuhi hin nga biyuda? Unang-una, hit aton paglingkod ha Panginoon, hit aton pagsunod, pagpangalagad hit aton Dios, pag-expect kita hin provision. Amen. Mag-expect kita nga pag sumunod kita kan Lord, hiya it magpo-provide. Di ba, asya it aton pagtuo nga pag nag-serve kita kan, pag ginsunod ta hi Lord, hiya it magpo-provide para ha aton. Pero it provision, it klase nga pag-provide ni Lord ha aton nga iya kapamaraanan ngan hi iya kaburut-on. Di ba, diri nga maglilingkod kita hit aton Dios kasi hiya it magpo-provide ha aton. No, maliit nga thinking, maliit nga panhunahuna nga sugahit. Kay ano, may-ada ta mga hingyap hit aton mga kinabuhi nga diri ighahatag ni Lord. Di ba? May-ada ta mga prayer talaga nga diri ihahatag ni Lord. Kasi it pagkilos ni Lord hit aton kinabuhi is according hit iya kaburut-on. Di ba? So, it aton dapat mindset, hunahunaon is, it aton paglingkod hit aton Dios, hiya, mag-expect kita. Yadto nga mag-expect kita. Kasi kun waray ta expectation, ibig sabihin, waray ta pagtuo. Di ba? Diri ta aayunon it aton Dios nga nagpo-provide hiya, inasugad hi Lord, kaya niya ihatag it ngatanan. Hiya it aton mabuti nga Dios nga nagpro-provide hit mga pangangailangan hit mga tawo nga nahadlok ha iya, natawag ha iya, nga natuo ha iya. Amen. So, di ba, nasugad ha Mateo 6:33, it nga aton, it nga permi ta barasahon, di ba? "Unahin niyong hanapin ang kaharian ng Diyos at isapamuhay ang kanyang katuwiran, at ibibigay niya lahat ng ito." Kun babasahon ta it bug-os nga chapter 6, it's about it pagkaon, it pangangailangan hit tawo. Nasugad ngani didto, ayaw kahulop, ayaw paghinunahunaa, ayaw pagkahulop hit im pangangailangan, kay it im pagkahulop diri it makakadugtong hin usa ka oras hit im kinabuhi, di ba? Kundi ihatag hit Dios it im problema, ngan unaha pagtudya it iya ginhadian. Ngan igkinabuhi it iya katadongan, di ba? Diri la it basta nga naayon kita nga may Dios. Diri la it basta nga naayon kita nga ihahatag hit aton Dios. Kay ano, it kondisyon didto nasugad, unahon ta pagtudyon, ig-seek ta hiya, ngan hit aton pakaturoy ha iya, igkikinabuhi ta it iya katadongan. Di ba? Ano man it, ibig sabihin it igkinabuhi it katadongan is, it katadongan nga iginhahatag hit aton Dios, panatilihon ta it hit aton kinabuhi. Di ba? Kasi diri kita magiging matadong hit inaaton la. Magiging matadong kita pinaagi han ginhimo ni Cristo, an ginbuhat ni Cristo ha krus. Ngan makakarawat ta it pinaagi hit aton pagtuo, di ba? Sugad han aton gin-share han Lunes. Ngan igkikinabuhi ta it, di ba? Magiging mamumuhay kita na may kabanalan kasi ginhimo kita hin aton Dios bilang mga banal. So, di ba nga nasugad ha Mateo 28, verse 28, verse 20, nga nasugad didto an, tikang ha verse 18 ngada ha ka-20, nga humayo kayo at gawin ninyong mga alagad ang mga tao. Tas an promise didto han dulo nga nasugad didto, "At sasamahan ko kayo hanggang sa dulo." Di ba? Kaya, asya it hit aton paglingkod. Diri nga maghihinulop-hulop kita nga igi-give up ta. Kasi nasugad hi Lord, i-give up. Bayaan niyo it iyo dating, bayaan niyo it iyo kinabuhi. Di ba? Talikuran niyo ang sarili niyong buhay, pasan-on niyo it iyo sarili nga krus. Di ba? So, iginpapa-give up ni Lord ha, it ngatanan nga mga butang nga makakaulang hit aton pagpangalagad ha iya. Di ba? So, para kasi may-ada pangako hit Dios. Di ba nga, kun magsusunod kita ha iya, yadto it iya provision. Kaya lang, it nga provision, kanan iya kabarut-on, iya kapamaaraanan, diri hit aton. Di ba, diri nga magpipinangaro la kita hit kun ano it aton karuyag. Di ba? Kasi nasugad it Biblia, aram hit aton Dios it aton sitwasyon, it aton kasingkasing, hiya it magpo-provide. Di ba? So, pag-expect kita hit provision ni Lord. Mauna, amen. Ngan ikaduha, di ba, maaram kita nga hi Lord aram it niya it aton sitwasyon. Pero kay ano nasugad liwat it Biblia, pangaro, pangaro, pangaro. Di ba? Kasi it aton Dios, personal it hiya nga Dios. Ano it ibig sabihin it personal? Karuyag niya hin relasyon. Di ba? Ano it ibig sabihin nga karuyag niya hin relasyon? Hi kita nga itrato ta hiya nga aton Dios nga Ama. Di ba, han kabuhi ngani ni Jesus, nasugad hiya kan Maria Magdalena. Nasugad hiya, sugara niyo, sumati an iya, wait lang, ha John. John 20. Ha John 20, verse 7. Nasugad didi hi Jesus. Sinabi ni Jesus, Juan 20, chapter 20, verse 17. Sinabi ni Jesus, "Huwag mo akong hawakan dahil hindi pa ako nakakabalik sa aking Ama. Pumunta ka sa mga kapatid ko at sabihing, 'Babalik na ako sa aking Ama na inyong Ama, at sa aking Diyos na inyong Diyos.'" Asya it karuyag ni Lord ha aton. Magkamay-ada kita hin relasyon ha iya bilang Ama naton hiya ngan anak kita, ngan Diyos hiya, Diyos naton hiya. Ano it ibig sabihin hit Diyos? Gamhanan, ngan hiya it may kontrol hit ngatanan. Amen. Tubak. Kaya, asya it karuyag ni Lord ha aton, igindodoro, hinihila kita hit aton Diyos palapit ha iya. Ngan hit aton pagduok ha iya, pinaagi kan Jesucristo, karuyag niya magkamay-ada kita hin relasyon ha iya. Yes, maaram it Diyos hit aton mga kaalangan, pero igintututdo liwat ni Lord ha aton it pagduok ha iya, pangaro ha iya, ngan maging magdepende kita ha iya. Amen. So, asya it karuyag hit aton Diyos, relasyon. Di ba? Kaya nga it Kristiyanismo, diri it hiya relihiyon. Diri it nasusukat hit kun ano it aton ginbubuhat dida hit aton paligid, it aton mga kaupayan, kun paano kita magkakamay-ada hin relasyon hit Diyos, or kun paano kita magkakamay-ada hin kaligtasan. Di ba? Kasi hit haros ngatanan nga iba nga mga relihiyon, bisan hit Muslim, bisan didi, it Buddhism, it Katoliko, it ngatanan. Di ba? Kun kukulawan ta, it iginsusugo is maging buotan ka. Di ba? Asya it aton kinadakuan, pagbuotan, pagmarespetuhon, baska hingadto ha langit. Pero it kamatuoran, diri it asya, kundi lilinison kita hit aton Diyos, ngan hit aton pagin malinis, ilalapit kita niya ha iya mismo. Kaya asya it ibig sabihin hit Kristiyanismo, that aada kita kan Kristo. Asya it ibig sabihin hit Kristiyanismo nga hi Lord aadin hit aton kinabuhi, kaya magkakamay-ada kita hin bag-o nga kinabuhi. Amen. Personal God. Personal relationship nga kun ano man it aada hit aton hunahuna, ano man it aton mga kaguti-guti, karuyag hit aton Diyos, maging dependent kita ha iya. Like, sugad ha aton dinhi, like, hi kamo nga mga nanay kamo. Di ba? Karuyag niyo maging dependent, magdepende ha it iyo mga anak. Nalilipay kamo, kinikita niyo nga it iyo mga anak kaalangan kamo. Kasi imagine na niyo, di ba, pag nalalagas na it, like, it usa nga nanay, tapos it bata, It usa nga anak nakakatrabaho na. Ano it nangyayari? Nagiging independent. Wara na pakialam hit kag-anak. Di ba? Kasi kaya na niya it iya sarili, eh. Di ba? Kay kita kon tingin ta, kaya naton it aton sarili, diri ta kakaalanganan it Dios. Di ba? Ngan asya it balakid ha aton, hit aton pagdaraon hit aton Dios. Pag nakadepende kita hit aton sarili, ngan feeling ta, kaya naton. Di ba? Kaya ngani, nasugad hit Biblia, makuri hit mayaman makasulod hit langit. Kay ano, it mayaman, pag nagkasakit, kaya it niya magpadoktor nga diri ginhunahuna it aton Dios. Hi kita nga mga pobre kita, pag nagkasakit, pag may-ada ta pinangabat, ngan may-ada ta kinailangan na kwarta, ano it aton ginbubuhat? Di ba, nagpe-pray kita dayon? Kasi kailangan ta it Dios. Amen. So, asya it, praise God hit aton mga situation. Iginbutang kita dinhi nga aton mga situation. Mga pobre kita, yes. Pero kon Lord, kon huhunahunaan ta, kon iginbutang kita hit aton Dios hin usa nga mayaman nga sitwasyon, diri kita makakahunahuna hit pagtawag ha iya. Di ba? So, asya it, karuyag it aton Dios, it maging dependent kita, igdepende ta it aton kinabuhi ha iya. Kasi karuyag ni Lord, karuyag ni Lord magbuhat, nasugad it Biblia, karuyag ni Lord magbuhat hin maupay ha aton. Karuyag kita niya pagpaurahon bilang mga anak. Kaya lang, it pakiana, anak ba kita niya? Di ba? Itinuturing ta ba hiya nga tatay naton? Nga aton ama? Ba, kasi nasugad it Biblia ha 1 Juan 12, an mga kinarawat kan Hesukristo gintagan niya hin karapatan maging anak niya. Amen. So, kaya diri ngay-an ngatanan nga tawo anak hit Dios. Di ba? Yes, ngatanan nga tawo, an Dios, kanan Dios kaburut-on nga nabuhi or may-ada kinabuhi hit usa nga tawo. But it kamatuoran nga diri kita ngatanan anak hit Dios, kasi nasugad hiya an kinarawat la kan Hesukristo, it iya gintatagan hin karapatan maging anak niya. Amen. So, asya it aton hinumdumi ngan kon nagdedepende kita ngan may-ada ta relasyon hit aton Dios, paano ta it mabubuhat? Through prayer, di ba? Prayer, maging mainampuon kita kasi it prayer, dili it hiya basta, ano tawag hin, orasyon. Diri la it basta nga ginbubuhat ta ngin kailangan ta. Kasi it prayer, di ba? It prayer, dili it basta orasyon hit aton kinabuhi or kon diri la it basta nga, ano pa it tawag hito sa nga term nga, di ba, pagbubuhaton ta la nga it nga talagsahay la. Kasi it prayer simply means nga pakipag-istorya hit aton Dios. Amen. Pero damo nga paraan, di ba? Nasugad hi Jesus, kon magpe-pray ka, diri nim kailangan magginiyakan hin mga halaba nga mga pulong. Di ba? Kasi maaram it Dios it aton kailangan. Kundi, kumadto ka, sumulod ka hit imo kwarto, sumulod ka hit kwarto, isarado it pintuan, mag-pray ka didto nga sekreto kasi it im Dios nga may-ada hit sekreto, kinikita ka. Amen. But damo liwat it pagtutdo diri hit Biblia, diri la mahiunong hit pag-pray hit nga sarili naton, kundi corporate prayer. Ibig sabihin nga it mga kaanakan hit Dios nagkakatitirok, nagpe-pray, like sugad hit aton ginbubuhat, like pasisingadto ha church. Di ba? So, asya it agsub nga pakipag-istorya, bisan kita naglalaba, naglilinis, bisan pagyada kita hit sitwasyon nga naaringit kita, aram niyo. Pag kasi ha aton, di ba, ngatanan kita, nasugad, di ba, it Biblia, it baba, it pinaka, it deadly nga parte hit aton lawas, makamaratay nga parte hit aton lawas, di ba? Kay say, pag nakakapagyakan kita, we can, bisan hit pag talagang giaringitan na kita, pag umudon kita, hit aton hunahuna, pwede kita mag-pray nga tagan kita hit aton Dios hin self-control. Di ba? Prayer it. Prayer hit hunahuna, it aton luha, pwede it maging prayer, nga bisan wara nagawas it aton baba. Di ba? Prayer it. Prayer it nga maiintindihan hit aton Dios. Basta ginhuhunahuna ta hiya. Basta it Dios adi hit aton kasingkasing, nangunguna hit aton kasingkasing, di ba? Kay nasugad hi Lord, higugmaon ta hiya hit bug-os hit aton hunahuna. Amen. Bug-os hit aton kasingkasing, bug-os hit aton kalag, bug-os hit aton kusog. Ikaduha is, nangyayari ha aton it mga bagay or nakilos it aton Dios pinaagi hit iya kabarat-on ngan hit aton pagtuo. Amen. Nakilos it aton Dios pinaagi hit iya kabarat-on, unang-una, hit iya kabarat-on ngan hit aton pagtuo. Di ba, nasugad ngani hi Jesus, "Be it done to you according to your will." Mangyari nawa, mangyari sa'yo ang kung ano ang pananampalataya mo. Wait lang. Kuan, salamat ta didi ha Matthew. Matthew 9:29. Be it done to you according to your faith. At nga duduha nga mga buta. Ato, to, di man nga init ko nito gatas it ak lola. Wait. Hin-o it karuyag magbasa? Ako. Sige, ako. Ate. 29 to 31. 27 to 30. Matthew 9:27. Ano ba sinabi ko? Itaksik, eh, makuan. Di ba kung sa nag-iistorya kita na masukran? Maraming paggabi, eh, pag matag-istorya ko, kuan, eh. 27 to 30, Sasa? Pagkaalis ni Jesus sa lugar na iyon, sumunod sa kanya ang dalawang bulag na sumisigaw, "Anak ni David, maawa po kayo sa amin." Pagdating ni Jesus sa bahay na kanyang tutuluyan, lumapit sa kanya ang mga bulag na lalaki. Tinanong sila ni Jesus, "Naniniwala ba kayo na kaya ko kayong pagalingin?" Sumagot sila, "Opo, Panginoon." At hinipo ni Jesus ang mga mata nila at sinabi, "Mangyari sa inyo ang iyo, ayon sa inyong pananampalataya." At nakakita nga ang dalawa. Mahigpit silang pinagbilinan ni Jesus na huwag nila itong sasabihin kanino man. Amen. Amen. Thank you, Ate Joms. Di ba? Sugad didi han istorya han duduha nga buta, di ba? Sumunod hira kan Jesus ngan sinugad hira nga, "Anak ni David, maawa po kayo sa amin." Di ba? Hi Jesus ngani, ate. Di ba? Sinugad hiya, "Naniniwala ba kayo na kaya ko kayong pagalingin?" Di ba? "Naayon ba kamo nga kaya ko it pagbuhaton?" Sinugad hira, "Opo, Panginoon." At hinipo ni Jesus ang mga mata nila at sinabi, "Mangyari sa inyo ang ayon sa inyong pananampalataya. Be it done to you according to your faith." Di ba? Ha ira, nangyari ha ira, sinunod hira kan Jesus kasi naayon hira nga hiya, makita ta didi kung paano nira gintawag hi Jesus, anak ni David. Di ba? Kasi an anak ni David nga ira ginlalauman nga Mesiyas nga tidatang, inayon hira nga hi Jesus it. Damo nga mga tawo an waray ayon, unang-una, hin-o? An mga padi, an mga Pariseo, an mga Saduseo, wara nira kakarawta, wara nira aayona nga hi Jesus an Mesiyas. Hira, inayon hira. Ira ginkarawat an kamatuoran nga hi Jesus tikang han lahi ni David nga nasugad didi, ira Panginoon, ira Lord. Ngan sumugad hi Jesus, "Mangyari sa inyo ayon sa inyong pananampalataya." Sugad didi hat nga babayi. Kun hat nga babayi, wara it hira tuo han ginyayakan ni Eliseo, wara mangyayari ha ira. Di ba? Kasi nasugad hi Eliseo, "Ano it may-ada dida ha iyo?" Langis. Yanhi it pagbuhata. Di ba? Han ginbuhat at nira, diri at nira upod hi Eliseo. Di ba? Makita, diri ta upod kasi sinugad hira, "Pasingadto kamo hit iyo balay, ngan asya it iyo, isarado it it pinto. Di ba, so ginbuhat at nira han ira pag-ayon han ginyayakan ni Eliseo. Kasi kun wara nira pagtuo nga hi Eliseo lingkod han Dios, ngan pwede magbuhat it Dios pinaagi kan Eliseo, wara mangyayari ha ira, di ba? Asya it pagtuo nga may-ada pagbuhat. Di ba? Naayon hira, naayon hiya han iya asawa nga lingkod han Dios. Nakilala hiya nga naayon hiya han Dios nga ginlilingkuran han iya asawa. Kaya nga, di ba, nasugad hiya, "Maaram ka nga it anak asawa naglingkod han Dios ngan dinuok hiya kan Eliseo nga inaayon niya nga lingkod liwat han Dios." Di ba? So, nakatuon niya faith nga ini nga mga tawo kaya ak buligan kasi lingkod in hit Dios. Amen. Ngan han iya pagduok, ano man an ig-istorya, igsugo ha iya ni Eliseo, susundon niya. Kasi may-ada niya pagtuo han Dios, ngan didto pag-ayon, pagtuo ngadto hat nga tawo. Di ba nga kun ano man an isugo ha iya, susundon niya. Ngan mangyayari ha iya. Di ba? So, kaya sinugad didi, ginbuhat niya ngatanan an ginsugo ni Elisha, di ba? Kaya natalwas an iya problema. At nga problema, mahiunong han iya utang, di ba? Pero, makita ta liwat didto. Hit aton pagtuo, it aton limitasyon la is it aton pagtuo, di ba? Our limit is our faith because God is limitless. Kun ha iya, di ba? Wara at niya pagbuhata, waray mangyayari ha iya. Ngan, makikita ta liwat didto nga inudong an pagdaloy han oil han wara na surudlan. Di ba? Wara sugad hi Eliseo nga sugad la hin 20 la nga burot ngan 20 la nga dya, wara pagsumat, waray pagyakan hi Eliseo sugad. Sinugad hiya, "Pasingadto kamo hit iyo mga kapitbahay ngan panhuram kamo." Di ba? Kay nasugad pa nga nga babayi, "Tagi pa ak," pero sinugad an iya anak, waray na. Di ba? So, inudong kasi waray na surudlan. Diri nga naubos an oil, kundi nawara na surudlan. Pareho ha aton, nalilimitahan kita hit aton pagtuo. Kaya nga han aton ginbasa kanina, nasugad, "Mangyari ha im ayon hit imo pananampalataya." Di ba? Like ha aton, mga, it aton sitwasyon, it aton mga problema, kung paano, it mga sitwasyon hit aton kinabuhi or mga pinangangarot hit aton Dios. Di ba? Mangyayari it ayon hit aton pananampalataya. It nga mga pamilya ta, nga mga ginpe-pray ta nga parang, "Lord, diri ko aram kun ano pangyayari kasi, Lord, parang gintitigahay pa it kasingkasing," or, "Lord, parang imposible." Di ba? Pinangangarot hit aton Dios kasi natuo kita nga kaya hit aton Dios. Tagdanay nalilimitahan kita, or diri tagdanay, hi kita mismo malilimitahan kita hit aton pag-ayon kun kaya ba talaga hit aton Dios. Di ba? So, it aton limit is it aton faith. Kasi it aton Dios, limitless. Di ba? May-ada, it kaya, damo it kaya pagbuhaton hit aton Dios nga bisan ngani nga diri ta kaya paghunahunaan, kaya imagine, beyond our imagination. Ba, asya it aton Dios, diri hiya nalilimitahan, gawas hiya hit oras, gawas hiya kalibutan, gawas hiya hit ngatanan nga sitwasyon, kontrol niya it ngatanan. Di ba? Nasugad nga hit Biblia, iya ginbuhat, hiya naghimo han ngatanan nga mga butang. Iya ginpaplano it ngatanan nga mga butang. Kaya lang, wara kita himoa han Dios han robot. May-ada will ni Lord, may-ada desisyon ni Lord, but may-ada ta sarili liwat nga desisyon. Di ba? Asya it aton sitwasyon atubangan diri hit aton Ginoo. Amen. So, praise God, di ba? Kaya, asya it aton hinumdumi, pag naglingkod kita hit aton Dios, we expect God's provision. Ngan, hit nangyayari it mga butang, Ayon hit kabarutan hit Dios ngan hit aton faith, di ba? Kasi faith, it aton pagtuo nga it Dios kaya niya. But God, nasugad it Biblia, kon gaano kaharayo it langit ngan hit tuna, sugad man liwat it panhunahuna ngan hit kapamaraan han aton Dios. Tagdanay nagsusuhestyon kita hit aton Dios kon paano sosolusyonan it aton problema. Di ba? Pero iba kon paano kumilos it aton Dios. Di ba? Kaya kon mangaro kita, ihatag ta hit aton Dios it aton situation. Di ba? Diri nga naghahatag kita hin suggestion. Kasi tagdanay, pag bisan ha akon, guilty ak hit, pag diri ko aram kon paano masosolusyonan it problema bago ako umaro hit Lord, tagdanay diri ko na inaaro. Kasi parang imposible naman. Di ba? I don't know ha iyo kon guilty kamo. Ako, guilty ak hit. Nag-iisip la ak hit, ano kaya an mangyayari? Paano kaya an mangyayari? Tapos saka ak nagpa-pray ngan pinangaro, "Lord, sana asya in, sana asya da." Di ba? Which is, iba it mga kapamaraanan ni Lord kaysa it aton mga kapamaraanan. Amen. Ngan, sugad naton gin-share kanina, ikatulo, karuyag ni Lord nga magkamay-ada hin relasyon ha aton. Kaya, para magkamay-ada hin pundasyon, ma-build it aton, maging magkamay-ada, ma-build it aton relationship hit aton Dios, is communication, pakikipag-communicate naton ha iya through prayer. Amen. So, nawa, na-bless kita, na-inspired kita han kinabuhi hin nga biyuda, pati an duduha nga mga buta nga dinao kan Jesu-Cristo, kasi natuo hira kan Jesus, ngan han kakayahan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord.